Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hás gorí ei onará uggwá bái Uki Mong, RRI TV News or torfóttu aijja arekbar házir óiyi. Gotá háli aái no fari dé, kessú bizi tákonor zoriya kessú hóbor loiyóre onorár muúntu házir ói no fari. Arkanor bútore Mog bagi dó ar military dormiyanor modé becá beci Mog bagi ókkole Arkanor bútore Mondu Dóbu Sidómor modé becá beci hórkot gorédde. Inor babote hoiyúm ar yar babote Folostinor ar Israelor modé becá beci íngilla larái goijjé dé, éçe bútore ar larái tíaiyé dé, inor babote hoiyúm. Ar Thailandor Prime Minister dormiyanor modé, ar Russia dó China dormiyanor modé, tará dormiyanor modé razi robbot óiyore Arkanor bútore larái tíai garibállai ar íngilla mocuwara hát goijjé dé, inor babote hoiyúm bóli acá gorír. Foila sátor modé Arkanor bútore military dó ar íngilla Mog bagi larái gorónor zoriya Rohingyare genocide goijjé, ar íngilla Arkanor bútore becá beci íngilla larái gorónor zoriya Bangladecór modé wafes refugee bana foijjé, ar tarár gór duar, tará bíça bari sombotti Mog, ziín niki Mog ókkol asé, itará becá beci Rohingyare maronor zoriya, háçonor zoriya, becá beci íngilla tarár gór duar ókkol, tarár don dolot ókkol hári loi félaiyé dé. Inor babote Rohingya ziín niki basi asé, itará becá beci ferecanir sáte RRI TV News or modé report goijjé. Ar íngilla becá beci Mog bagiye, ehón Mog bagi loi military loi becá beci íngilla larái goijjé dé, ér bútore kessú íngilla Mog bagir mara dekíyore íngilla estefa diya foijjé Bormar hókumotor torfóttun. Ar íngilla tará kessú folosi loiyóre kessú íngilla Arkanor bútottun neli giyé goi, neli zonor fore fore Mog bagi Arkanor bútore hókumot gorédde. Ar tarár íngilla duniyai international law modé ziín niki hókumot bainna asé, hókumot zodi íngilla international modé ziín niki tará law modé ziín niki hókumot goríbo dé ítaralla bóli ze tará kanun baníbo, ítararé hókumot international modé mani lowa za dé. Ar íngilla hókumotor torfóttun ziín niki íngilla mani lodde íngilla ziín niki asé, ítararé íngilla honó hókumot mani nolo. Ar tará nizere nize bazi, tará nizera nize hókumot gorédde óite kile Arkanor bútore kessú pablik asé dé, ítaralla becá beci hóti óit fare. Ar íngilla becá beci ziyán niki Busidong, ziyán niki Sindi Framuddo, ar ziyán niki Yonsong, zibá niki dhála asé, dhálar modé ARSA dormiyanor modé ar íngilla Mog bagi dormiyanor modé larái goijjé dé, ér bútore kessú íngilla ARSAr báiyain dé, ziín niki ítara íngilla kessú íngilla dure tákiyore zaga ba zaga íngilla tarár ziín niki Mog bagi gáñthi ókkol accíl dé asé, tará Mog bagi táke dé zaga i gáñthi ziín asé, inor modé íngilla ARSAr torfóttun becá beci íngilla computer loiyóre ar íngilla uottú ziín niki tará beca diyar íngilla buñ ókkol fálai fare dé íngilla boi táki computer uore ziín niki buñ ókkol íngilla hátiyar ókkol uri zaiyóre tará gáñthir modé íngilla becá beci luksán óde íngilla zagar modé mare dé hodún íngilla estemal íngilla kessú ARSAr báiyain dé íngilla estemal gorí zainné. Ar ziín niki ARSAr báiyain dé estemal goijjé, ín Moge estemal gorí nozaníbiyo, ar íngilla Bormar hókumote estemal gorí nozane. Yíanolla bóli kessú ar ARSA báiyain dé becá beci íngilla Mog bagi ókkolóre becá beci jahannamot diyé dé, kintu kessú Arkanor bútottun añáráre báiyain dé report goijjé dé, kintu hoggwá báiyor report. Yían óiye dé Arkanor report. Ar becá beci íngilla, aró kessú íngilla Mog bagiye íngilla kessú becá beci hámla goijjé dé, ér bútore farar modé Rohingya zetará asé, itará becá beci íngilla Rohingya zetará mobile ókkol estemal goré, mobile hári loi féler íngilla becá beci fottí gór gór íngilla Mog bagi sair fañs zon, fañs zon góli góliyore fottí gór gór íngilla mobile zetaráttu asé, ítarattú mobile ókkol hári loi féler. Ar zodi íngilla mobile íngilla zodi faiyé dé ói tákile, zodi node dé ói tákile, ítare dóriyore lacor modé nelaiyore baade becá beci zulum ottasar gorédde. Inor babote Rohingya maa boinain dé añárar RRI TV News or modé ferecanir sáte íngilla zahér goijjé dé tún dahá zar. Ar íngilla becá beci ziyán niki Ludanfara asé, Ludanfarar modé ar becá beci íngilla uggwá Nunnahar ar uggwá zasé íbar zamair nam óiye dé Abdur Rahman ar íbar zasé maar nam óiye dé Zahida Begom buli hoiyóre, ítarar torfóttu zibá nun hár asé ibáre Mog bagir torfóttu dóriyoré íngila becá-becí rep ottasar gorónor zoriya maiyafua íba basene no basene íngila taró femilittún uggúa báiye añárár hañsé riport goijjé. Ar íngila becá-becí ziyán niki aziya Sindifram bazar asé, bazaror modé íngila kessú báiyain, íngila ARSAr kessú báiyain dóijje buli hoiyóre kessú báiyain de konfiyus foijjé, kintu éçe honó ARSA nái, kintu éçe ARSA honó dóri loi giyé de no, kintu ín hodún fablik, fablik hísafe ítara bazaror modé íngila bazar góror femili loi bazar goittó aiccé de éçe bútore uggúa báiyoré kintu becá-becí maijjé, ar íngila tin zonoré garí tulí félaiyé, uggúa ítarar bútoror manúic óiye de yíanolla bóliyoré taráre íngila becá-becí ítara andacá gorónor zoriya, íngila kessú Mog bagi manúic íbaré sinónor zoriya, íbaré íngila maiddór goríyoré íbaré eri diyé, ar tinnúa maincóre Mog bagiye garí tulíyoré loi giyé de ítarar femilir bútottu añárár hañsé riport goijjé de íntun hóbor mutalek zana giyé. Ar íngila ziyán niki Ludanfarar modé ziín niki fablik loiyóre zará Mog bagi ókkol loiyóre ziín niki hámela goríbolla mumikká ozaibólla sail, kintu Mog bagiye cúzuk íba no de, ar íngila fablik no ozaiyó, ar íngila becá-becí fablik ozaibó bóli becá-becí Mog bagi ókkol íngila tará zaga bo zaga íngila aníyoré aijjé, kintu tará estemal goittó no de. Murá bútore ziín niki Mog bagi ókkol ARSA báiyain loiyóre uçíbolla mukabela goijjé, kintu ekzonó firi ai no fare Mog bagi ókkol, kintu ARSAr torfóttun uggúa bái cóhid óiye de íntun uggúa báiye añárár hañsé riport goijjé. Ar yár babute Busidongor modé edduwa Mondur modé becá-becí hórkot gorédde, Mog bagi ókkolóre Ruáingaré farattún neilto no de, bazar gárot zaito no de. Ar íngila Bangladecór ekule aiyédde tinnúa femili, ar uggúa femili óiye de zasé Sultan Ahmod, ar uggúa óiye de zasé Dobir Ahmod, ar uggúa óiye de zasé Zahidullah. Tará tinnúa femilir modé manúic, total manúic asé de 15 zon. Itará Bangladecór ekule thiañ diyóre dhalaror andare ze tará tin femili aiyér, itarare íngila Mog bagiye íngila ziyán niki Feramfuru zaga asé, Feramfuruttún Mog bagiye íngila etek gorónor zoriya íngila maiyafua, tinnúa maiyafuare becá-becí itará cúndor bóli hoiyóre maiyafuain inor gar sek goijjé de éçe bútore uggúa maiyafuattú 12 thikol cúna Mog bagiye íngila maiyafua íbattú lefélai de íntun uggúa báiye, Feramfurur báiye añárár hañsé riport goijjé. Ar íngila becá-becí íngila maiyafua íbattú cúna ottisar, cúna ziín faiyé, thiañ fucá ziín faiyé, iín Mog bagi íbaré loi giyé goi. Mog bagiye zettór modé íbattú cúna háni thiañ fucá bicí faiyé ónor zoriya íngila maiyafua íbaré loi giyé de íntun Mog bagi. Kintu ehón maiyafua íbar honó talac nái, honó íbaré honó hóbor uddúa nái de yían tarár femilittún íngila riport goré de íntun dahá zar. Ar íngila becá-becí ziyán niki Mondu, ziyán niki Boli Bazar, ar ziyán niki Dóinsara asé, Dóinsarar modé yó ziyán niki Murar Dhala asé, éçe bútore aziya ziyán niki larái óiye, larái ibár modé becá-becí íngila mara-dara goijjé de íntun hóbor mutalek fa giyé, kintu éçe bútore ARSAr báiyain loiyóre, Mog bagi loiyóre becá-becí íngila larái goré de íntun apdhet mutafek zana giyé. Becá-becí ehón ARSAr torfóttun taráre 30 zon foijjonto Mog bagire íngila jahannamot foóñsai diyé, aró fañs zon foijjonto íngila ARSAr báiyaindor átor modé íngila kobzar modé asé de íntun hóbor fa giyé. Ar íngila taráttu becá-becí súro saman ókkol kobza gorí ARSAr báiyainde loi faijjé de yían hóbor mutalek zana giyé. Bangladecór hókumotor torfóttun Ruáingare íngila sefti sikiuriti barái dibolla bóliyóre Bangladecór hókumote ziyán niki taráre íngila sefti ar Ruáinga rifuzi ar zetará yut ókkol asé ar íngila nojuwan ziín asé, itaráre Arkanor bútore golai dibolla bóliyóre, Arkanor bútore íngila duñra zai faribólla bóliyóre, taráre íngila cúzuk gorí dibolla bóliyóre Bangladecór BNPr hókumotor torfóttun ekkán becá-becí bála kúcir íngila sthetment íngila likíyore íngila zibá niki Prime Minister Doctor Yunus asé ibár hañsé information diyé de íntun íba Twitter account-ottún íngila íba likké de íntun hóbor mutalek zana giyé. Ar íngila becá-becí tarar torfóttun hoódde Ruáingare añára Bangladecór modé zodi íngila dilbodin íngila lakí dói tákile, Bangladecór Bangladecór modde rifuzi asé de itarár uore beca beci engila mosiyot óit fare de yíanolla buli añárattú kucíc goríyoré Arkanor bútore ítararé wafes duñrai doonnán beca beci tará dec tará loggó buli hoiyóre tarár torfóttun statement or modde leikké de yíanottún zana giyé. Ar engila Thailandor Prime Minister de Russiar Prime Minister, Chainar Prime Minister dormiyanor modde Rohingya Arkanor bútore asé de yían ítara mirasdar ar hókdar ar nizor hók lefálai de inor babote tará mocára goijjé de éçe bútore Arkanor bútore zibá niki Tueme Naingor Mog bagi ókkol asé itaráre zotoddúr zoldi larái tíya goráibolla buliyóre, ar ítarar dormiyanor modde larái ibá hon torika loiyóre tíya goráibo, ar hontará hókumot goríbo, ar hontará hókumot boni aibó Arkanor bútore, ar hontarár andare Arkan yián engila Arkanor bútore engila hókumot hontará solai faribó yiánoré tará tiní decór dormiyanor modde mocára goijjé de éçe bútore engila kessú ítarar torfóttun aró yiánoré kiliyar goijjé de honnán Arkanor bútore din bodin zodi larái zodi bec barot dói tákile Rohingya Bangladecór rifuzittún wafes Arkanor bútore góli faribó de yían beca beci duró acá buli hoiyóre tará Thailandor Prime Minister torfóttu kessú sinta goijjé de yíanor hóbor mutalek zana giyé. Ar ítarar torfóttu zoldittú zoldi engila zibá Min Aung Hlaing asé, Min Aung Hlaing ibár yó engila Chinar duara asé bol dodde, kintu Arkanor bútore engila military force ókkol gólai baade engila zibá niki Mog bagi asé, Mog bagi ibáre hótom goríbolla buliyóre, Arkanottú duñrai dibolla buliyóre, ziín niki tará dormiyanor modde military torfóttu beca beci kucíc gorér, kintu hoddinor bútore Arkanor bútore Mondu Dabu Sidongor modde jet plane loiyóre Mog bagir gáñthi zeçé zeçé asé, eçé bútore military torfóttun engila larái goríbolla buli tarár torfóttu suro saman ókkol engila Arkanor bútore foóñsaibolla hoddinor bútore beca beci kucíc goríbo de yiánoré tarár torfóttun naijjó kiliyar no, kintu tará dormiyanor modde mocára goijjé de éçe bútore tará dormiyanor modde hotábattá solar de yíanottún añáráre uggúa báiye engila Thailandottún uggúa báiye añárár hañsé riport goijjé. Ar engila tará yiánoré kiliyar gorédde Rohingyare zodi Arkanor bútore engila beca beci mara dára gorí Arkanor bútottún nelai farat dói tákile kintu engila Mogor dec boni zaibogói de yíanolla buliyóre Arkanor bútore beca beci aró beca diyar hóraf óit fare de yíanolla buliyóre tará yó beca beci engila kucíc gorédde. Ar engila tará beca beci ar engila Moge, engila Mog ókkole Bangladecór ekule Bandorbon ekkulottu far goráde, ar engila beca beci ítarar torfóttun ziín niki Bangladecór BGB ziín asé, border asé, ítarare engila 20 zon foijjonto BGB torfóttun Mog bagi engila Bangladecóttun wafes Arkanor bútore farar de yíanottún Bangladecór BGB átor modde dóra háiye de yíanottún uggúa báiye Bandorbanottún añárár hañsé riport goijjé de yíanottún zana giyé. Aijjar hóbor eddúr, añárár hóbor saiyó de yíanolla beca beci cúkuriya. Aijjar hóbor saiyó de yíanolla buli añárár torfóttun aró uggúa cúkuriya. Añárár YouTube channel subscribe goríba, Facebook page ore yó follow goríba, ar uggúa báiyor hañsé foóñsaiba buli acá gorír. Ar engila notun notun video zodi onorá fúinto mone hoó de óile añárár YouTube channel subscribe goríba. Ar kiyólla buli hoilé añárár ziín niki Arkanor bútore fózzat hoó de inore beca beci añárár dormiyanor modde diyan dóri zon.